Hello, hello. I dam tek hia? Kei zong hia Kentucky State City khat panin ah hong nusia ding ei maw. In Thanksgiving zong a zang nuam tek dingin kilamen hang ei. Ena, tua khit tak ciang na omna ciat uah mate, a dam kim ciat dingin a zong kilamen hang ci a masa in ah gen nuam hang. In hih Kentucky State City khat ah ka omna a hangin ah nungkal sungin ah Wisconsin panin ah ka Chinte maw, sanggam ka Chinte khat in ah hong hopih in ah, ka sanggam, ka ngaihsut mate, i tuate nupa kikhen sawm uh in ah ci maw, in ah hong na leptuahsak in, nong la leptuahsak dingin ah huhna ngen ing ci in ah tampi tak hong gen in ah, in hun nei lopi a va khen in ah. Tua leh tua Kentucky State tungah tua amah omna city pen ka tun tak ciangin ah lawmte bel, hih ka gen ciangin ah Pasian i hoihna, Pasian nasepna a gen nuam hi zaw hi hang maw. Tua leh ka va tun tak ciang lawmte bel a kikhen sawm bek na hi lo in ah kikhen khin uh maw. In kum 4 bang a kiteng khinsa uh na na hi in ah, in a pasal pen Khalkha mi in ah, a numei cianga, a numei a pa pen Asho Chinte in ah, a nu cianga Monte in, amah nidanga tuma amah kum 34 pha maw, a numei pen, a pasal pen kum 48 pha in ah, tua kum 30 ciang pen amah Buddha bata a bia hi in ah, in tua pasal tawh kiten cianga Khristian sungah hong lut in, Jesu hong sang in ah, tuiphumna zong nei. In tua tegel pen, huaten hong gen a pen, a sawm pan bek dana hong gen, ka tun tak cianga lawmte bel na hi ziahziah khin maw, in kei hong sap ma vua, a pastorte zong sam khin, ana, a pastorte zong leptuah zo lo ci mai ziau ni, a tawpna ah in let miau ta, a cih dang zong thei lo, tua kawmkal ah ei hong kisam in ah ei va tung ci ne, in ka Chinte khawng in zong i phone number khawng bangci bangci a nang ai tam maw. In ah ama tua Wisconsin a nu i hong genna tua ko hi tengah tua hong samte tawh kithei ci ne. In ah om to in ah, tua leh ka tun cianga lawmte bel pastor teng zong na sam khin. Pawlpi vua bangmah hih thei lo maw, pastor ten zong a cih nang uh thei lo, a na give up khin. Lawmte zong nang inn kei inn hi. Amah tuate pen Pasian thupha tawh sum zong na nei uh ahih cianga sushi sai sai nih zong na nei maw. In ah, 8,000 sai. 8,000 sai khawng i cih tak ciang kal khat a 8,000 ngah uh ai ve. Tua ciang kal khat a 8,000 ahih cianga kal li a tawm pen om ahih cianga shit lady tong zinin kha khat a 32,000 wen ngui a nei uh maw. A hiang amau pen, amau i company tek panin a percentage bangzah tek hiam a ngah ding uh maw. In ah amau i wen ngui tua dan ci ni. In tua cianga a zi in tua a wen ngui amah a numei in sai khat sem, a pasal in sai khat sem. Ahih cianga sem zo tuak uh mate. Tua cianga ni la nga la cha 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 a kici ziahziah uh maw. Em tua khit tak cianga, a zi in suai uk in ah hih pek khat, pek 40 khai pen sui na nei maw, tua khit cianga sei, tua khit ciangin ah nila ci dan a tuamtuam box pi khat ah na nei e. Tuate khawng zong hih nang a kei a cih khawng maw, a pasal in bang hi leh suai nai cih khawng vaikhak ngiat dan uh hi in ah. In ka cih cianga sum nei uh maw, a hiang ah ta nei lo, na kihua ci mang uh in ah, a pastor ten zong na lemtuah zo lo in ah, Pasian thupha tawh ei i tun tak ciangin ah, a pasal zong inn khat a om ta, a numei amau inn a om, a pasal zong inn khat a om ta. In ui le keel a na bang mahmah khin uh hi in ah, ahih hang Topan i nong thungetsaknate uh hong dawng in ah, ei i va pai tak ciangin ah na khempeuh senpisak hi. Amen. Halleluiah. Tua, bangci ding hiam, ei i va tun tak ciangin ah Topan kilemna hong omsak hi. Amen. In, tun, a lawmpa zong ci ni maw, zan nih, ya, ka din khat ah maw, inn khat ah lumkhawm ta uh in ah, tun bel kihih dakdak ta uh hi maw, kingai mahmah ta uh cih dan hi in ah. Topa ompihna, Topa nasepna in ni masa ni in ah bang gen ka hiam cih leh, Pasian kammal sim ding zia genpih e maw. A numei pen Khristian hong piangthak kum 4 khawng hi pan in ah, tua ciang a pasal zong bang a Khristian sung om hang, Lai Siangtho zong a na sim man melmel lo, a na busy lua ci ni. US pen nasep gam ahih tak ciangin ah. Tua ciang a ni masa ni pen nai 6 le lang pan nai 11 le minute 45 dong maw. In Lai Siangtho thu tawh kisai deih takin hilh in ah, tua tawh man in amau zong, ui, siamah nong hilhte ko zang ngei lo ci e maw. In ah ken zong ci, kei Pasian in teaching gift hong pia ngiat maw. In ah, hih dan a zang ngei lo le na interest uh le ka lungdam mahmah, tun zong Lai Siangtho na sim dan ding uh thei ta na hih manun nakpi takin nuam ing ci e. Tua pen ni masa ni, ni nih ni ciang a marriage counseling deih tak pia maw. Pasian thupha tawh ei bang a pasal nei khawng i hih nai loh hangin ah Topan tua lamah zong nakpi tak hong zang in ah, tun pen kihih dakdak uh in ah maw. Muhnop mahmah, ki-it pen a nak thupit mahmah mate, leitungah tomvei sung bek i nuntak sung ki-it ding hong a na thupi mahmah hi in ah, tun pen nidang ka pai ma pen a lawmpa inn dangah, a lawmnu inn dangah hi in, tun pen a nih un inn khatah, ka inn khatah lumkhawm thei ta uh mate. Tua ahih manin ah nakpi takin ah lungdam hang, Pasian nasepna hi ci ing maw. Tua ciangin ah tua a ni nih ni in ah, a ni nih ni in ah marriage counseling deih tak pia in ah, tua ciangah zong amau thu i theih kholh khit gaih loh hangin ah Pasian in a kisam kamte pen a hun hun a hong hilh den maw. Amau bang, amau le amau kiho in, nang siamah nu gen maw, nang siamah nu gen maw kici in ah, tuni hong gen kik uh e in cih khawng maw. Tua khit tak ciangin ah amau zong, wow, siamah nang tua pen tua Wisconsin a nun hong sap a, a inn ka tun tung ua pen amau zong phita lua na om in ah, na buah nainai in ah, a sia dangte a sap dan a hong na ngaihsun. Tua ciang a kei tua zan pen tawlnga hithiat in, lum hithiat in, thu ngen hithiat. Tua le kei om kikal a tua hong sam nu Wisconsin a pen in, inntek pa na sam in, siamah nu, yoyo tete sasa no, tu ka dilo na gen ziahziah. Na ka nek ding a kipan mate na khempeuh hisak sitset maw. Tua nu a hopih kik ma le a hopih khit ciang bang a hong sasan dan uh zong nakpi tak i kilamdang. In ah zani zong Thanksgiving ni suak ve maw, tua ni marriage counseling deih tak piak khit ciang a i gen khiat khempeuh pen a pasal a ding hi ta le, a zi a ding hi ta le, Pasian thu tawh kituak lian a mate. Tampi tak gen amau i personal issue tuamtuamte khawng zong Kha Siangtho in hong theisak ci mai ni maw. Amau le amau zong, nang siamah nu gen maw, nang siamah nu gen maw kici uh in ah, cih khawng maw. Aw, Topa hong ompihna khat hi cih takin a phawk semsem ing maw. Tua khit tak ciangin ah, tu zing zong, zing ciang ciah, tuni zong zing ciang ciah ta ning ka cih leh, zing ciang ciah ta ning ka cih leh ong phal lo in ah, zing ciang tam lai in siamah ci in ah, Pasian ong huh a dam leh Monday ni ciang ciah ding maw. In hih teng khempeuh ka muh tak ciangin ah, Topa ong hoihna, Topa ong ompihna, nong thunget saksaknate uh Topa nong dawnna, kei khat veivei ciang ka cih theih zel om mah bangin ah, keimah ka hia le ka kicih hun om maw. In tua ninga pan kipan ong zahtak si, a thusim teng khempeuh a thei tawh kibang lian ka hih ciang a ong lau si. Ken a, ei ben, Pasian i ong hilh dandan a kigen hi ziau le laih ciang a maw, in Topa ong ompihna nakpi takin a lawhcing hi cih leh. Nidang ciang siamah, pawlpi khawngah nasep le ko zong na pawlpi ah tua lamah kong kituak hun tawh kituak le nang kiangah ang lut nung khawng ci, cih dan khawng zong maw. In tampi takin tun a lawmnu pen mehkan, amah Munte ahih cianga mehkan khawng siam mahmah e maw. Ei Kawl duhdante pawl ci ziau mai ni. In tun zong zi pai inah meh teng, meh puai nong ci e. Meh khawng zong a na bawlbawl laitak hi ei maw, ka puak dinga. Tua khit tak ciang tuzing marriage counselling na pai ngei nam ka cih leh tua nu kiangah pai sawm inah ka hopih ngei khin ing ci. Inah marriage counselling ten, counsellor ten bangzah hong ngen a ka cih leh $520 ci. Oh, kei le kei ka lungdam e maw. Oh, nai khat ka thugen pen $520 a man hi zen a, oh, Topa. Na tate hih bangin ah mate, healthy family, ahih kei leh Pasian deih innkuan a lap kik sawmna, a zi bang Thanksgiving ni nitak bang khitui tuak tak zehzeh e maw. Amah zong pen che, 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 a ci kha ding a maw. In ke, kisik mahmah inah, tua khit cianga tampi tak Pasian mai, a pasal mai-ah thumna nei maw. Tua khit ciang Pasian pen na heh ciang zong paupih khial kha ken maw. In Pasian pen a lungduai Pasian, itna Pasian, ahih mah bang, a zah mah bang a zahtak huai Pasian bek tham lo, a lauh huai Pasian zong hi cinah tampi tak genpih inah, mah zong kisik inah khuk dina hi zong inah mate, tua khit tak ciang a khitui luang inah, khitui tak kelhkelh inah banga mawhmaina ngen maw inah. Cih khawng le counsellor te kiangah bangzah ci a ka cih leh $520 ci. Eno, na thungetna, na lungsim kitamkhamna, dollar nai khat bek na pai ding 520 piak kul lo a Topan nang kiangah na inn phualzangah hong tungsak zen. Ngaihsun lecin ci e, i kiho masak ni nitak a Lai Siangtho thu hong gen. Tua pen nai 6 pan i pat nai 11 le minute 45 dong. Thanksgiving ni nitak ciangin ah nai 6 pan i pat sun khua bel lasakna cih khong a tuamtuam neihpih maw. Tua Thanksgiving ni pen aman dan pauh huan maw. Inah sun khua lasakpih, phatna lasakpih nitak ciangin ah nai 6 pan kipat counseling pia inah 12 le lang dong. Tua ciang hih teng ngaihsun lecin ci. Nai 6 pan a ciang 6, 7, 8, 9, 10 le 11 le 2. Cio. 12 le lang hi lai. A man ma, a ni masa. Tua ciang hih a tawm pen nai 10 hi le zong 520 tua tuat lecin hua zah tung ding hi. A hiang Pasian inah hih teng kul lo inah hih teng hih dan a hong hihsak hi. Pasian inah na thungetna hong dawn dan mate, hong ompih dan, Pasian inah hong it dan maw cihna a thakin ka hih ciang amah zong mit khitui la tak la a lungdam mate, banga ka kisap cih la thei. Pasian deih dan bang ci hiam cih zong thei inah. Aw, Pasian pen it huai mah ei, na zahtak huai mah ei cin aman zong mu semsem maw. In tua hih manin ah i gen noppi inah, a dang tuamtuamte uh zong samsam napi in a senpi lo pen ei i tun ciangin ah mate, Topan hong senpi sak inah khat le khat ki-it, ki-it ngaungau kik mate, a kisap tuak uh thei mate. In innkuan nuam hi dingin ah, Topan kipansak kik ta ahih manin ah maw. In Topa tung lungdam hang, hihte khempeuh pen ama minthan nading hi hen la mate. Topa nasepna lamdangte, ken zong kei le kei zong lamdang ka kisaknate maw. Tua hong gen nuam hi ngei leh. A za ngai mimal kim khat ciat Topan a thakin ah thupha hong pia hen aw. Amen. Inah kei tun khua zong dam pianpian ta inah ka sep, ka pai nading munah na na pai ning maw. Okay, see you. Na thungetnate uh na khahsuah kei un. I Topa mah bel tak hi. Na lamdang mate, amah hong ompihna hong kimusak Topa hi cih mah. Hun khat le ni khat ni ciang amaute kipanna zong za kha ding hi hang cih mah. Ta kigen nuam hiang eh. See you. God bless you.